Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүн биһиэхэ Саха телевидениетын күнэ. Саха сиригэр дьэ бу телевидениены сэргиир, көрөр, сэҥээрэр көрөөччүлэрбитигэр бастатан туран эһиэхэ итии истиҥ эҕэрдэ уонна оттон биир дэлээхтэрбитигэр бу бэлиэ бырааһынньыгынан эмиэ бэйэбит истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. 1963 сыллаахха ан алтынньы ахсыс күнүгэр дии. Аха, оруобуна бу күн икки этээстээх, ото бары өйдүүргүт буолуо, ол хаҕана икки этээстээх халлаан күөх дьиэттэн дьэ аан маҥнай телевидение саҕаламмыт күнэ буолар. Дьэ, онон бу биэриибитин бастакы блогун бу телевидение күнүгэр аныахпыт. Ол кэнниттэн бүгүн биэриигэ тон чэппиэр аайы буоларын курдук норуот маастардарын талааннаах Иис, куус өттүнэн дии. Иис, уус өттүнэн талааннаах дьоннору сырдатабыт. Уонна оттон бүгүн биһиэхэ тиэмэбит сүрүннээн иис тэҥнэнэргэ ананар. Онон күндү хаһаайкалар, эбээлэр, ийэлэр баһаалыста экраҥҥытыгар чугаһаан биһиги бүгүн иис туһунан эһиэхэ олус элбэҕи сэһэргиэхпит, кэпсиэхпит. Дьэ билигин Паркадыттан буоллаҕына култуура управлениетын сүрүннүүр исписэлииһэ Анна Егоровна туһунан дьэ кэпсиэхтэрэ. Олус интэриэһинэй Анна Егоровна, баһаалыста эйиэхэ тылы биэрэбит. Сибээскэ бааргын үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бастатан туран, биһиги оттон тапталлаах телевидение түмсүү культура управлениетын иһинэн 2013 уонна 17 үбүлүкэтин уус-уран оҥоһукка үлэлэрин, хамнастарын Үбүлүкэтин уус-уран оҥоһуктарга норуотун маастара Дьэрэ Ольга Петровна күндү көрөөччүлэрбитигэр баһаалыста Сирин олохтоохторо, дьэ, биһи үлэбитин билиһиннэрэр буоллахха, биһиги улууспут киэн туттар киэҥ уораҕайдарын алаастара Киҥиит Бэйдиҥэ диэн ааттааммын бу кыыс итин туоһун хаамай киэҥ көрдөрдүм. Бу таҥастарбар мин бу именно төрүт таҥаһы Мин үлэлиир былааннаахпын. Бу үлэлэрбит барыта илии үлэлэрэ. Туох баар тириилэрбит, оҕуруоларбыт, таҥалай быысапкабыт, ити кыбытын, кыбытыынан, кыбытыы ньыманан тигиллибит туох барыта биһи төрүттэрбитигэр баар этэ. Ону сөргүтэбит, ону таах Сээрчэ күндү доҕоттор, аны билсиэххэйин Иван Иннокентьевич Окоемовы кытта. Хайдах эмиэ кэлбиккиний, төрүттэргэр истэр истэнньэннэр бааллар этэ дуо? Оннонтон биһи билэбит, эн бу Ольга Петровнаҕа уһуйуллаҥҥын бу ис идэтигэр ылсан үлэлии сылдьаргын дьонум баһаалыста эмиэ күндү көрөөччүлэрбитигэр бэйэм тускунаан, бэйэм үлэлэрин туһунан билиһиннэрэргэр. Бу Ольга Петровна Холодильникова куруһуогар оһор ойуу куруһуоккайдьан дьарыктаммытым, онтон туох тихой. Бүгүн үксэ былааны эр киһи таҥаһын тигэбин. Оннук туохтаахпын бэйэм эр киһи таҥаһын, саха таҥаһын эмиэ кэтэһэр дьахтаах диэн. Бу дьахтар саха таҥаһынан хайыахтаах диэн бу бу Майаҕатта Бэрт Хара бэйэм эмиэ Бэрт Уһуктан төрүттээхпин, Чөрөпчө нэһилиэгиттэн. Бу Бэрт Майаҕатта Бэрт Хара обраһын бу Ольга Петровна үтүктэн оҥорбутум. Дьэ, Сахабыт сирин олохтоохторо номоххо, үһүйээҥҥэ кэпсэммит Майаҕатта Бэрт Хара туһунан билэр буолуохтааххыт. Алара туохтарый? Онтон биир өттүнэн биһи билиһиннэриэхпин баҕарабын, биһиги маастардарбыт элбэх бу үлэлэринэн элбэх көрүүлэргэ, быыстапкаларга, Туймаада, Олоҥхо ыһыахтарыгар ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Ол курдук 2016 сыллаахха Дьааҥыга ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕар биһиги улуус Адыаччы нэһилиэгэр биһигини сыһыарыннар дьэ Адыаччыларга тиийэммит өрөөн, сынньанан ааспыттаахпыт. Онон Адыаччыларга эмиэ эҕэрдэ Уус Алданнартан. Дьэ ол сырыттан Иван Иннокентьевич эн тугу көрөн-истэн билэн кэлбиккиний, ону дьэ көрөөччүлэрбитигэр баһаалыста билиһиннэр. Күн бу элбэх сыл көдьөөбүт, үөрэтэ сатаабыт туохпун онно дьэ көрүмүн үөрэн, көтөн, бу музей үлэһиттэриттэн көҥүл ыламмын бу моойторук тугун сирийэн үчүгүйдүк көрөн үөрэтэн бу бастакы моойторугум дьарыбынна кутуруктарын быһан тарбахпынан имитэн бу тигиллибит моойторуктар уонна мин үксэ ылан илиибинэн истинэн бөһүлүүн массыынканы олох атаах хайаҕаппын барыта миэнэ үксүн үлэлэрим барыта илии үлэлэрэ. Күндү көрөөччүлэр, эһиги онтон көрдүгүт биһиги маастардарбыт үлэлэрин, сөргүтэн, барыта олох илиинэн быысапка буоллун. Айта, Максим. Аха, махтал буолуох.